mangaidana mafam asida leibagi nungai ba haibudo umang asigi aina matam pumbagi ningthau oi ba haibase aigi lengdraba pandamni aingondagi hena kanbabu kana leiri mafam asida aiga lamba paba ngamba kanabu leigani mafam asida aina chaningbata cha thaningbata thak haina humna ining tawna pangani Yengbada tabada onthokna wareda masigi pukhattaba kajau suningdabase mino sitriba ngakchauna theiba nongmadi nangakto kengani khangdriye napangal kanjreido yam phai adubu kanjai haibagi matik ningthau iningbagi mayaina apapata karino khangdraba napangal da bukalladi yajare khanjariba nakokto madudagi henba karigumba amadi adum leibani haibase nangdi khangjaroine kajau laba Ai kana kana lei umang asida leiriba jiba panba khudimak mafam asida tholau aduga yamna luba wari khara yamna kopna kana daba yadre handakta ikang khangogdana ikang tholakliba aikoigi iram masibu kangduna isingi awaba mayoknariba se masigi matangda yamna kupna khana daba yadre aduna pumnamakna tholaktuna haiba awaba nangliba sigi matangda khanaduna karamna pahanchige koanchige haibase khudingmakna khanabasi yaugdabani yengu nakoi khudingmaksu khanglibasini handakta ikang khangogdana ising kangkhriba iramda ising laktabadagi umang asida leiriba aikoi khudingmakna awaba mayoknaribase yamna ngakningai oiba mawong amani haibadi nong takidabasu nate chingthakta ising leitabasu nate aduna masi marakta karigumba amadi soidana leire maram masina aikoigi ising khong asigi kongul liduna tawriba mawong ase karino haibagi maramdu aikoi khara chatuna yengudaba yadre aduna yongnau nanga lamui nanga aduga uchinau nanga aikoi mari chatuna yengluba tare nakoi chananaba sem saro thillabani Karino tawrisidi chawkhrabu ujau amana lambi sida thattuna aikhoigi lambi se thingduna leire matau karamna lanthokani sidi ujau asi lauthoktrabadi yamna nungaitaba haibadu oirani adubu ujau asi lauthokpa ngambagi pangaldi upai legani thajadebu hai noigumba soinau masa sondam nadamba noina sigumba thabaksi ngamgadaba natene masidi aikoigumba pangal kanba thona phaba aikoina irai laina tawgadabani aina kamdongna tawbuge haibado nakoi namit beina yengjau khanglabra se masigumba thabak sidi aingonda karisu leiba thabak nattene hojikti karimata waningai leiraroi law aigi tungi law nakoi na mang thabase mangam mamai chatte khangdeda kajau nangina tungina chatpase gyan men gamta tadeda kokka pungau ngawi Kaijau nang sina wa amta hairui ningji nungai phajana amta sukhumde nangna thokpa akana ring sadana thokpa ama hekta tawi mayamdagi napangan khara kallena pithribi pumbase nangi khota loina leirabo dauna hekta ngangi nangna sakna basu amta yade kai haiduino khangdeda nangse hei lamui sadu kanadaba chagyam chaba nangnabu kari khangadage sanga paramdai jinjak thiramdai dana pangchanadana budu churaga leiba karimata kanadaba ha nangna thona phariba haibu mayamna thinaruriba panglakliba chinjakto nangna mamang thana chetuna chaba adu khaktani nangna thona pharisi ko tumileyo haitradi khangdradi wa mata nganganu nang yare kaijau yam male hairiba ngangiba khudingmakto aihaktana tawda tawba male nangna kari tawi kamain tawi haibadudi akoi loina khangnaraba ngaktane aduna adaiduda malingai duda amta lephoroko aduna fagani nang haijo haibani kaino khangde kajau nangsima mi nangangba wase sukta he taningdabra khangde haiba wa amda lawdaba sibu karino mayam punna tathok tasin tawnaraga nungsinana leibase pamdabra khangdeba kari hey usinau pitru saban duga ngangturagi duga mi na ngangari saradana ngangai ibani nangido ha yam nongningi tawrido ko ai wa ngangningdi tumina chalo
ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯤꯟꯗꯥ ꯄꯧꯗꯥꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯍ ꯑꯁꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯑꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯅꯁꯨ ꯎꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯦꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯩ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯀꯣꯛꯇ꯭ꯔꯪ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯥꯗꯔꯤꯉꯩ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯖꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯪꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯎ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯠ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯟꯊꯗꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯁꯠ ꯏꯜꯂꯛꯎꯀꯣ ꯑꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯇꯦꯛꯊꯔꯛꯑꯦꯅꯦ ꯍꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯉ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯨꯅꯦ ꯍꯩ ꯎꯆꯤꯅꯥꯎ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ 이해 용나오 낭준이 하이리세 나코이시나 까리노 남이 뚱은가 예anga 레이두 서룩 아이부 깐나바 칭칸나바 호노네 까리 더리노 노이부 ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯌꯣ ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯤꯍꯜꯂꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕꯨ ꯄꯥꯏ ꯑꯝꯇ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯈꯟꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯃꯟꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯄꯪꯂꯥꯎꯗ ꯂꯥꯎꯏꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ 이해 ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯅꯪ ꯀꯟꯅꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯅ ꯊꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯪꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯊꯝꯃꯝꯃꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯈꯥꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯍꯧꯅꯤ ꯅꯪ ꯃꯔꯤꯟ ꯃꯇꯥꯁꯤꯗꯒꯁꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣꯁꯦ ꯎꯆꯤꯅꯥꯎ ꯅꯪ ꯑꯥꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯎꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯛꯊꯠꯂꯒ ꯊꯥꯗꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯃꯗꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯦꯝꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯁꯤ ꯌꯥ ꯁꯦ 우리시다 깐나 빠이로 아이코이 징칼라게 야 하이씨 실합니다 용나오 우지나오 람후이 아이 너희 나망다 얌 이카이저레 해 방글 깔리 마타굼 아이나 닝타 오이닝버기 마야이나 망뚱기 와칼 까리마다 칼라우드레 방글 깐바 각다나 뿜나막 야람드레 럭싱 하이버시슈 얌나 머루 오이람레 ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯃꯒꯤ ꯀꯥꯎꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜꯗꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ ꯉꯥꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯔꯝꯃꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯨꯗ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯀꯩ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯊꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯌꯧꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯌꯣꯡꯅꯥꯎ ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯎꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯇꯥꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯧꯔꯤ ꯇꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯝꯕꯩꯗꯤ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯟꯊꯗꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯆꯤꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯒꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯧꯔꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯎꯆꯤꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯦꯛꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯣꯡꯉꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯨꯡꯊꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯎꯏ ꯑꯩꯁ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯁꯤꯅ ꯊꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯏꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯪꯉꯤꯕꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯣꯡꯅꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯟꯊꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣꯔꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯩꯖꯥꯎ
nang nathantana nungjaw asi inthaba wana thokani nung asi yamna chawi adugi su mathakta isang ngakta su thangle sumai tawrasi uchinaw nanga lamhuina bani nungjaw asi bu kupna yenglaga nungjaw asi da akut atong dakpham kadai da lai haibado mun namukta yengo madugi matengna uri wari sing asi chena yesilasi aduga kaijaw ga loinana aikoi punna pangal sinaduna nungjaw asi singthoklasi adu oirabadi nung asi laina lauthopa ngamnani hoi phare adumna tawrasi ꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯤꯡꯉꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯦꯗꯅ ꯑꯩ ꯈꯪꯅꯩ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯥꯡꯒꯜꯂꯧꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯁꯤꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯅꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗோ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ aduga mayam punna harau nungai phongdongminarorasi ais wakhalase chaning hek taida aikoina wana lakjabagi mahaido pangjare haibaduni aidi aikoina wana kai laglaga mafam asida ontok pibam amada leiramagadra aikoina upai karimata leiraroidra khalurabani yamna pakhalurabani aidi adubu isona chanbibadagi aikogi awabasinga se kokhanbire yamna nungaire ngasidi wakhalse penjare ing hek ingi wakhalse awaba gumba loina koklai khanbada adugi su mathakta kaijauna aikhogi damakta lepiduna asumna nukchi chanana tathok tasin tawminaba phangjabase asina su hen nungaijare wakhalse hoi ai hojikta da wakhal la yongnaw ai na mamang da tawruriba mawong mataw mayamduna nakoi da kayamuk yamna nungai helamdi pilalamdre haibase ai hojikta da wakhal la ai se pangal kali haiduna aina kanabusu usi thawurudabani adugi su mathakta ningthau oiningbagi mayayna su karimata thawa sarudabani adugu hojikti madugi damakta amuk hana chingnaba tawruraganu adugu wakhal amatta leitre hojikti aingonda handaki singi khongchatsina aingonda chauba para ama tamjare aikoi mayam punduna anauba wakhal ama okhanaba isona sinbirakpaga cha manakhre nakoi hojikti karimata waruraganu nakoi gi damakta aina chauna leplabani lao hojikti ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯒꯁꯨ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯁꯤ ngaiko mayam yam sangnasu lae mafamsida ngaihakta pothagisi aduga yaunaba amuk chatlasi ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯎꯆꯤꯅꯥꯎꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯄꯪꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯋꯥꯕꯒꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯗ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯀꯩꯖꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕꯒꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯌꯧꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯃꯪ ꯌꯧꯅꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯣꯡꯅꯥꯎ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯆꯤꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ aduga adugi mathakta nangi thauna phaba pangalsu sijinaduna pumnamak oihankribane ꯍꯣꯏ ꯌꯣꯡꯅꯥꯎꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯍꯧꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯨꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯉꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯔꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯝꯖꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯛꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯒꯨꯟ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯃꯁꯤ
ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ